Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, canɛ cäŋ mɛ canɛ jɛ cop, December 15, ruɔ̱n 2024, ɛ cäŋ tim kɛn walɛ. Tëëkɛ lär mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ŋuɛ̈ni diaal kɔn kä social media la ŋuɛ̈ni Nuɛri. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bä jɛ kuɛn yɛ kä bia luɔtdɛ bia jɛ ŋa̱c agɔaa. Ala ŋuɛ̈ni Nuɛri ɛ kɛn inɛ. Ɛ kɛn ɛŋu mi ci Nuɛri kɔn ti kä Ethiopia ce̱tkɛ kua̱r tin kɔn tin wi̱i̱ kɔamni kä Ethiopia, la kua̱r Nuɛri. Kɛnɛ kua̱r in kɔn ti kä South Sudan, la kua̱r Nuɛri bä. Ɛŋu mi ci kɛn December 15 ci kɛn acknowledge ɔ? Ɛŋu mi ci kɛn guic ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɔ mi bin ikɛn ɔ thilɛ mi lat kɛn cäŋ ɛ kɛl? Ɛ dual kä kɛ wal ɛŋu? Ca wee ni raan dee rɔɔdɛ thiec mi ji̱n Nuäär ɛn gua̱th ɛ ti̱th ni dee rɔɔdɛ thiec. Ji̱n politician, ji̱n gat Nuäär, cɔal i̱ Nuäär bi gua̱th dan bi thi̱n kɛ ɣöö cɔal i̱ Nuäär. Ɛn thiec ca thiec ɛ, thiec kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci Nuäär kɔn ti kä Ethiopia kɛn South Sudan, ci kɛn mɛn tuɔɔk kiɛ mëë ci tuɔɔk duɔ̱ɔ̱p ëë ca Nuäär ca näk kɛ jɛ rɛy wec kä Junub kiɛ kä Juba. Ɛŋu mi ci kɛn a go̱r bi kɛn tim kɛ jɛ? Tëëk ruac mi ca kulɛ pa̱a̱r nɛmɛ kɛ cäŋ kä 13 kä jɛn pay wärä mɛ kä Gambela. Ca bɛr ca kɛ näk kɛnɛ kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Kɛ cäŋ kä 13 kä jɛn pay wärä ni ciaŋ la bɛr la kɛn nɛɛkiɛn tëë ca näk kä Ethiopia la kɛn ka tim. Kua̱rkiɛn te rɛy wec kä South Sudan, kua̱rkiɛn kɔn ti kä Ethiopia, di̱tkiɛn nyoth kɛnɛ lo̱ kɛ proud Anyuak leader ti ruac kɛ nɛɛkiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p daar wec kɛn kɛ jɛ. Kä nyoth kɛn ta̱a̱ yɛ dan ca nɛɛkiɛn ca näk kɛ jɛ kɛ jɛn cäŋ kä 13 kä pay wärä. Lo̱ ci kɛn dual. Ca kul wä ŋu mi tuɔɔk kä politician Nuäri, mi ti kɛn kɛ ta̱a̱ cieŋä mi tekɛ mɔ. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö riɛk ëë ci tuɔɔk kä Nuäri ɛn ɣöö i̱ ɛ riɛkdiɛn. Lɔ guic kɛn ɛ ɣöö mi thil luɔt. Your identity, ɛ la ɣöö ji̱ ram mi Nuäär. Ɛŋu mi deri go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ci bi nyuɔth ɔni ɛn ɣöö cɛ ji̱ Nuäär? Kä gua̱a̱th dan ti thi̱n, position dan ti thi̱n ɛ ji̱ Nuäär. Cɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ ji̱ Nuäär, ciɛ cäŋ lɔr ɔ baŋ. Ɛŋu mi ja̱ŋ Nuääri politician ti kä Ethiopia kɛ Nuääri kɔn ti kä South Sudan ci kɛn cɛɛr rɔ kɛ kui̱ Nuääri kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ci kɛn ɛ tim on December 15 ëë ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th ëë ca Nuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ näk thi̱n kiɛ ca kɛ genocide ɛ kumɛ duŋ South Sudan. Ku thiec kuɔl wä kä nɛy kɔl a Nuäär kɛn diaal ɛn ɣöö ɛŋu mi pen yɛ ɣöö dee yɛn nɛɛkun din kɛ timɔ? Kä ji̱n ɛ ji̱n Nuäär mi ci rɔɔdɛ bi min cuoth rɛy tekädu. Ɛ ji̱n Nuäär. Nɛmɛ dee rɔ kä yɛn ɛ kɔn tin la kui̱ tin gui̱i̱r ɣän ɣöö cia diɛɛr kɛ tëk Nuääri kiɛn i̱ dit kɔn tin ci yiëk ɛn cikɛ tɛth niɛn lo̱. Ɛn gua̱th ci yiëë Nuäär yiëë cɛ jiɛn thi̱n ɔ cia go̱r nɔ dee yɛn mi naan tuɔɔk dee yɛn ɛ ŋa̱c. Duŋni ɔ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ cäŋ bi wä ni bä, cäŋ bi wä i̱ny muɔ̱ɔ̱n bä biɛl ɛ käp bä, ba yi̱k jiök ɛn ɣöö ji̱n Nuäär. Go̱rɛ ni wä bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri ku. Ɛ cäŋ ti kɛ power mi tëëdi kiɛ ti lua̱ŋ mi tëëdi. Ɛ ji̱n Nuäär. Your origin. Ɛ cäŋ ci nationality du ci lɛ gɛr bä. Ci ji̱n lɛ la ran wi̱c dɔ̱diɛn bä ŋuɔ̱t ɛ bä ba kɛ ɣöö ji̱n ŋa ɛ ji̱n Nuäär. Cɛ rɔɔdɛ bi min cuɔth rɛy tekädu. Nɛmɛ wëë kɛn yɛn nɛy diaal kɔn tin Nuäär kä Ethiopia kä Nuäär kä South Sudan ti la kua̱r kiɛ politician tin kɔn in ci diɛɛr kɛ tëk dan tëk Nuäär yɛn duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ anaŋ kä nɛmɛ siasa nɛmɛ politic. Mi wä kä do̱r ci politic ji̱n cuŋni kɛ nɛɛku. Cuŋni kɛ nɛɛku, nɛɛku kɛ Nuääri guic mɛn da̱a̱n tëk kɛ kɛ. Cuŋni kɛ kɛɛl mi tëë mi pa̱a̱r kɛn pa̱a̱r kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ ram lo̱k ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku thilɛ jɛ. Thilɛ ram mi dee jɛ lo̱k. Ciɛ jɛn daan dee ji̱ woc kɛ jɛ bä. Ɛn ɣöö kɛ ɣöö ci nɛɛku ci kɛ acknowledge kɛ ta̱yɛ daan ɛ cikɛ li̱w kɛ jɛ. Thilɛ ram dee ji̱ woc. Nuäär jɛn gua̱th daan bi thi̱n. Kä jɛn ta̱a̱ daan bi dɔ̱ŋ kɛ jɛ bä, bi dɔ̱ŋ lo̱ ji̱n Nuäär. Ci bi dɔ̱ŋ la raan wec dɔ̱diɛn. Ɛn ɛ gua̱a̱c ci wä thi̱n ɔ ba i̱ cɔl ni ɣöö ji̱n ŋa ɛ ji̱n Nuäär. Just nɛ lɔc nɛn ti ŋuan lo̱ŋ tin kɔn ti la gaat Nuäär tin kɔn nɛn kɛ yɛ. Ti nɛn kɛ yɛ. Ɛ lo̱ cia go̱r nɔ bia Nuɛri bia kä naŋ nhiam. Kiɛ bia cuɔ̱ŋ kä kɛɛl. A nɔmɔ jiäkä. Dee go̱r nɔ di yɛn cärkun nyɔk kɛ mi rial yɛn kɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn a di yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Gɔaa mɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ɛn ni kɛ dan i̱ ca naŋ Nuɛri wi̱i̱ kä Juba kɛ jɛn ruɔ̱n ki̱n da̱r i̱ duel diɔ̱k kɛ dan. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ca lat thi̱n ɛn ɣöö ɛŋu mi ci kumɛ South Sudan cɛ guic kɛ run diaal a ti tëë kɛ change kiɛ tëë kɛ gɛrɛ. Kä ta̱yɛ dan i̱ ci naar näk kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wäl diɔ̱k. Tëë mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö cikɛ riɛn woc thi̱n wal ŋotdɛ. Ca thim ja thum ni rit kɔn ti la kumɛ South Sudan. Tëë tuɔɔk ko̱r wi̱i̱diɛn kä li̱w na wi̱i̱diɛn. Tëë mi cɔɔdɛ gɛr thi̱n wal ci kɛn diɛɛr. Ca ca̱r ɛmɛ ca ji̱ thöp. Ko̱o̱m mi wëë kɛn ɛ ci kumɛ South Sudan cɛn ɛmɛ cɛ jɛ acknowledge. Kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ tekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. La rik kɛl mi cɛ tuɔɔk kä ka̱n rialikä ca päl jɛ thi̱n nɔnɔ la rɔɔdɛ wi̱i̱ a nyɔk ɛ nyɔk. Kua kumɛ South Sudan kua ilɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi cia learn a gaat Nuɛri kiɛ community Nuɛri ɛn ɣöö ɛŋu mi cia learn thi̱n. Ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɔni. Kɛ ɣöö riɛk ɛ ci tuɔɔk ɔni ɛ jɛn ci South Sudan ci däk ɛ cu mɛn walɛ. Ɛ jɛn mi thilɛ South Sudan thilɛ jɛ mal kɛ jɛ cu mɛn walɛ. Ɛ kui̱ gua̱th ëëdan ëë ca naan näk kɛ thilɛ ram mi ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ jɛn ji̱ ramdan ɛ li̱w nakä ciötdɛ. Ca päl jɛ thi̱n nɔnɔ. Kä ci kɛn a go̱r bä nɔ bi kɛn acknowledge ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ci tuɔɔk. Kiɛ bi kɛn a jiök ɛn ɣöö mëëdan ci tuɔɔk kɛ duer. Kä ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ mëë ci rɔ ri la̱t ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Duɔ̱ɔ̱pdan nyuɔ̱th kɛ jɛ naath ɛ walɛ. Ɛ ɣöö ta̱yɛ na li̱w kɛ jɛ cɛ rɔ dee nyɔk kɛ mi nyɔk rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Dee na dee kɛ cuɔ̱ŋ dee na dee kɛ tekɛ mal. Jɛn mi tiɛm kɛ jɛ mɔ kä nɛmɛ ɛ just luaac bä. Ɛlɔ̱ŋ kä Nuer community kɛɛliw. Kiɛ society Nuer mi daan ɛn ci riɛk mi ci jɛ kɛ bec. Ɛn kumɛ South Sudan mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Cɛ rik kɛ ti cɛ kɛ la̱th thi̱n. Cɛ naath cɛ kɛ kuɔth kiɛ cɛ rik ti ŋuan. Ti ca naath ca kɛ näk ci kɛn kɛ la̱t. Ɛ cäŋ ni mɛn ca Nuɛri a näk ɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ South Sudan cɛ jak ɣöö bɛ da̱k. Kä ŋot ɛ bɛ thilɛ mal mi ci ben bä kä South Sudan cäŋ ni mëë ca Nuɛri a kɛ da̱k kiɛ ca kɛ näk. Ŋot ɛ cu mɛn tämɛ thilɛ mal. Jɛn kua lar ni ɣöö duŋ mi dee kɛn nyɔk ɛ ca̱r nyɔk ɛ gua̱a̱ a bi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn rik tëë kɔn i̱ tuɔk dee kɛn kɛ rialikä jɛ dhen ɣöö bi wän kɛn kɛ wä nhiam. Nɛmɔ dee kɛn ɛ guic. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱m dee naath nhiam kɛ jɛ dee kɛn ɛ rialikä. Rɛy kumɛ kä South Sudan kɛ ɣöö thiec rik dɔ̱diɛn mi dee lɛ tuɔɔk nyɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn ben. Nɛmɛ thiec kɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö nyɔkɛ ca̱r thi̱n. Kɛ ɣöö cia bi silent ni na ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mi kɛn tuɔɔk. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk mi ca gɔ̱a̱r kɛ history already. Ɛnɔ just lɔc nɛɛni diaal kɛ mi ci tuɔɔk ni wal. Tɛmɛ kulɛ a reminding ni jɛn kɛ ɣöö a ci rɔɔdɛ nyɔk nyɔk again. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia cuɔ̱ŋ nyɔk ɛ gɔaa kɛ ɣöö ci community ni ci kɛn mi lɛ nyɔk ɛ li̱w nyɔk. Nɛmɛ reminding kä ni diaal kɔn tin guic jɛn ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk ala thuɔɔk duɔ̱ɔ̱r la da nyɔk ɛ nyɔk mi kɛn naath mi kɛn kɛ rut yɛ rialikä ɛ gɔaa. Ɛnɔ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lath. Ɛnɔ Nuɛri ca kɛ näk kɛ run ti ŋuan. Wa kɛ 1984 ca Nuɛri ca kɛ näk. 1988 bä ca Nuɛri ca kɛ näk. 1991 bä Nuɛri ca kɛ näk. 1997 ca Nuɛri ca kɛ näk. Kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wi̱cdɛ wäl diɔ̱k ca Nuɛri ca kɛ näk. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ruɔ̱n ki̱n da̱r wäl diɔ̱k kua Salva Kiir Mayardit kɛ kɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱th kɛl kur bä ŋɔn jɛn bä dee wi̱cdɛ ŋuan ɛmɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ kɛ gua̱th ëëdan te la wi̱cdɛ cɔal ŋa̱t ɛmɛ Gäräŋ. Jɛ ram mi dan te tet kɛ gua̱th ëëdan a lo̱ ca Nuɛri ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱th mi ci wä a lo̱ la ka näk duundɛ ca go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ lɛ lat kɛ ɣöö kɛ ti ci wä. But bi kɔn a remind in ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ci thuɔɔk kɛ gua̱th ëë ci wä. Ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ dɛɛk mi di̱i̱t jɛn wi̱i̱ nɛn ɛ ku Kiir Mayardit ku deny ku lɛ train kɛ ta̱a̱ mi dan ku ba Nuɛr ba kɔn nɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wäl diɔ̱k ɛmɔnɛ. Kɛn Nuɛr jɛ loc bä. Kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee naar loc dee loc kɛ jɛ kiɛ dee cut ɛmɔ dee jɛ la̱t. Jɛn kun wä lɛ biɛt kɛ jɛ ɛn ta̱mɛ ni wä kumɛ South Sudan dɛr mal dɛr jɛ nɔŋ cin dee naar dee lɛ ŋot rɛy ko̱ri. Kɛ wä gɛ jɛn wä ko̱r bä ciɛ jɛ la solution ɔnɛ. Cɛk ni mɛn cikɛ Nuɛr ikɛn kɛ näk duŋ dee wä story cɛ rɔ la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi nakä Nuɛr thi̱n. Ala tribal mindset tekɛ kua̱r ja̱a̱ni ɛ mindset mi jiäk. Kɔ jɛ kɛn ɛ go̱r nɔ ala ni ri kɔn guic kɛn ala riɛk rɛy wi̱c kä South Sudan kä kɛ Nuäri. Kɛ Nuäri lɛ kɛn guic ɛmɔ thil ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn duɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ yɔ̱ŋ jɛn dan te thi̱n. Dee kɛn kɛ yɔ̱ŋ. Kui̱c ɛmɔ nɛy ti kɔn tin la riɛkdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Tin guic kɛ thi̱n kä ɣöö lät kɛn ti jiäk kɛ Nuäri ɛ jɛn mi kui̱n nɛnɛ ni mi cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi cikɛ rɛy rialikä jɛ. Bi kɛn Nuäri bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk. Mi mɔ bä dee waŋdan kɔn i̱ kɔn la Nuäri bä dee jɛ lɛp dee ni ca̱r agua dee kɔn dan mat dee kɔn tekɛ mal dee kɔn tekɛ nhök kam ni kɔn kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ gua̱a̱th mi tɛɛr kɔn cuɔ̱ndan kɛ jɛ. Mëë jɛ tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan cɛ rɔ dee nyɔk mi loc ɛ rɔɔdɛ. Dee na dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Jɛn dan go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. Wän kɔn kä bä wä kä cäŋ kä wäl bäkɛl. Nɛmɛ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl ni ɣöö jɛn i̱ kɔn la politician Nuäri ti South Sudan ti Ethiopia kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n ji̱ Nuäri mɔ. Ŋäc yɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku. Cu nɛɛku cukɛ bay kɛ i̱ ti ro̱l dɔ̱diɛn kiɛ ti wec dɔ̱diɛn i̱ ti kɛ citizenship dɔ̱diɛn. Lia̱a̱ in a li̱w kɛ jɛ nakä ni Nuäri. A ji̱n Nuäär mi ci wä ca i̱ bɛ identify. Kɛ ɣöö Nuäär kɛn diaal kɛ ni ti cäät. Kä ruac kɔn kɛ jɛn thok kɛ kɛɛl cɔal thok naath. So go̱rɛ gua̱a̱n ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku, cuŋni kɛɛl kɛ Nuääri. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan gua̱a̱n ɛ jɛn ɛn ni bia tekɛ mal ban jiäk mi dɔ̱diɛn.